Vlog pa. Pito na lang to. Dol, nakakuha jud big mangko dol dako na nagbugto pol. Dako adol duha ka buok lang mangko, ila jam puloy daghan. Ila rodil. Duha ka mangko na ho. Duha dako para sa ho. Kani? Dako lagi mao nagbugto lagi. Mao lagi ni ko ganahan ning 4 jud. Nayaw do ko buok. Wa na ihog gagang 8 god. Kay buntag man. Hala. Gagmay wakon magmong subad lingin po. So. Arang isda din. Pre. Be. Na pre. Tarong nagikot kay kuan ra ba taber rodil. Tong agion na lang to nato no. Tajuk man lagi. Dol kay samtang magkuan ta dol, mag-vlog lagi ta dol. Mao na atong sakit dol. No. Ta, set out ko. Shout out. Ada andar na ta dol kay ano punto na dol, murag gibati na migo tumag ko dol. Is noy na. Kay urin mo na lang hanggang sa dulo dol. Set out na lamang kung dihang managatay. Nakagrasya mayroong gamay, makapalit may bugas.